Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ZR News area. Tóile Burmese Rohingya Organization UK r ukta U Thung Khin dase spoke at high level event, 5 years of the Rohingya crisis review. Tóile Borokor President Thung Khin dase, ziyán niki British or Parliament or mazé goijjé de, ziba niki uggwá conference, uggwá meeting, iba mazé házir óiye. Iba, the event was hosted by the Bangladesh High Commissioner of London. Bangladecor ziba niki High Commissioner asé London or, tóile tarar torfóttu goijjé British or Parliament ot. Tóile ibar mazé more than 15 country, mane 15 decor delegation attending, including the British Foreign Commonwealth Development Office Minister, the Lord Ahmad, tóile Bangladesh State Minister Shahriar Alam, baade asé Roshanara Ali MP, head of the Myanmar Mechanism or Nicholas Koumjian, Solicitor General of the Gambia, Hussein Tumasi and others. Tóile in beggún házir óiye. Tóile iba Rohingya ókkolor 5 bosór furaiyóre, furai giyé de, event hísafe ibare duniyaire Bangladece zanaibálla buli British Parliament or mazé goijjé de conference ibar mazé Borokor President asé Thung Khin házir óiyore, tóile ibar torfóttu urgent action loibálla buli, call for urgent action from international community, including UK, to support justice, protect the Rohingya and Arakan, empower Rohingya youth in camp. Tóile beci hotá ókkol hoiyé. Ere bútore foila cúrur mazé justice, insaf, British government e support goríyore, justice ore dase ani dibálla. Ar Rohingya ókkolore basaibálla Arkanor bútore. Tóile Rohingyar youth ókkolore camp or mazé empowerment goríbálla buli. Action against Burmese military. Tóile beci hotá beci hoiyé. Tóile ere bútore 15 decor delegation ókkol. Tóile ehón Burmese Rohingya Organization e hoódde aró ki buli hoilé, Bangladecor ziba niki State Minister asé, Mister Shahriar Alam, tóile iba ar dase ziba niki British or dase ziba Labour Party r dase high level MP ziba Roshanara Ali, tóile head of the mechanism or ziba niki fact finding mission baade mechanism asé, ibar dase ziba niki head asé Nicholas Koumjian, ite yó accíl. Tóile Solicitor General Gambiyar ziba niki Hussein Tumasi iba yó accíl. Tóile tara beggúne hás gorí insaf or dó Rohingya koume insaf keéngori faibo, inor dó Rohingya koumore ehón basa forer. Rohingya koum decor bútore asé de, inor dase zanor malor hefazot nai, camp or mazé ar hár zagat Rohingya ókkol wapesi, in beggúnor uore tara discussion goijjé de, yiánore dase clear goríyore Burmese Rohingya Organization UK ukta U Thung Khin e dase yián